Avant de courir à la pharmacie pour acheter des médicaments, écoute bien ça. Prends quelques morceaux de gingembre, un peu de cannelle et des clous de girofle. Mets tout ça dans une casserole avec suffisamment d'eau, puis laisse bouillir pendant 10 minutes. Ensuite, ajoute une cuillère de miel et le jus d'un demi-citron. Et là, tu obtiens quelque chose d'incroyable. Cette boisson élimine la toux, aide à faire disparaître le mucus dans les poumons, réduit les inflammations, améliore la respiration et dégonfle tout le corps. Une recette simple, mais vraiment impressionnante.